Өңірлерде өндіріс саласына маман жетпейді. Бұл туралы Республика партиясы Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапары барысында талқыланды. Партия өкілдері Қарағанды қаласындағы бірнеше өндіріс орнын аралап, жұмысшылармен кездесті. Оның барысында бірқатар тақырып көтерілді. Жұмысшылар сауалын қойып, пікір алысты. Сондай-ақ партия өкілдері өңірдегі тігін фабрикаларының біріне тоқтап, жұмыс барысымен танысты. Кейін металл өңдеу зауытына барып, кеншілерді алаңдататын сұрақтарға жауап беріп, өз тәжірибелерімен бөлісті. Барлығымызда өндіруші кәсіпкерлеріміз, қарапайым жұмысшылардың мәселелері мен сұрақтарын жақсы түсінеміз. Өміріміз өндіріске тікелей байланысты болғандықтан, жұмысшылардың барлық қиындықтарын, өмірлерінде кездесетін кедергілер мен үміттерін де түсінеміз.